tunangan matungari kepala minan sado upaya laden usahakan di tagadi indah taga sado upaya laden usahakan di tagadi indah taga dek ranca umpan di tangan urang cinta adi bapindah tangan kasih sayang denai adik lengakan terbayang adik di bimbing urang kasih sayang denai adik lengakan terbayang adik di bimbing urang sakit ya bana sakit padi sabana padi dewa batahun dia kita berdua badan tegaman adik tinggalkan dewa batahun dia kita berdua badan tegaman adik tinggalkan luka ya bana luka ngilu kapasan dia rasa dirampok adik di tangan kau denainan malah rasa dirampok adik di tangan kau denainan malah dek ranca umpan di tangan urang cinta adi bapindah tangan kasih sayang denai adik lengakan terbayang adik di bimbing urang kasih sayang denai adik lengakan terbayang adik di bimbing urang sakit ya bana sakit padi sabana padi dewa batahun dia kita berdua badan tegaman adik tinggalkan dewa batahun dia kita berdua badan tegaman adik tinggalkan luka ya bana luka ngilu kapasan dia rasa
adik di tangan kau denainan malah pe au rasa dirampok adik di tangan kau denainan malah pe au. Pasti ndak banyak, kok kadapi pasti ndak pue-pue. Kalaupun pue pasti ndak kalamo, kok kadapi pasti ndak pue-pue. Kalaupun pue pasti ndak kalamo. Sipai manusia tunan kurang tarui, rasuka dapi rasuka iyo. Ingin lihat tidak ingin dibawa, sagalo dikaja asa dapi kandaknya. Ingin lihat tidak ingin dibawa, sagalo dikaja asa dapi kandaknya. Dalam kitab Al-Quran lah